Bon bini na otro edishon di Extraordinario. Den e edishon aki nos ta bai trata e tema tráfiko. Tráfiko di Kòrsou tur dia ta mas insigur. Si nos tuma nota e kantidat di mortonan ku ta kai den nos tráfiko, pero banda di esei bo tin un kantidat di hende ku ta resultá heridá, heridá pa bida, sin por funshoná mas manera nan tabata kustumbrá. Tur esaki debí na un tráfiko insigur. Tráfiko insigur di Kòrsou, e tin salbashon? Bureau Telecomunicatie en Post ta bai intensivá supervishon riba sektor postal. Esaki pa kumpli ku reglanan internashonal. Nos sektor postal a desaroyá hopi den último añanan. Kòrsou komo pais tin e obligashon internashonalmente pa transportá karta. Esaki ta nifiká ku e tin e obligashon pa tantu risibí e karta komo manda e karta. Gobièrnu di Kòrsou ku ta representá pais a duna e enkarga aki na Seapost International. El a duna Seapost International e derechi eksklusivo pa transportá karta di sero pa 2000 gram. Lei ta duna un espasio pa kurirnan tambe ofresé e servisio aki, pero nan tin ku kumpli ku e kondishonnan ku lei ta preskribí. Mirando ku nos ta nota ku esaki no ta sosodé tur ora, nos a tuma akshon pa ban intensivá e supervishon. Mester kumpli ku kondishonnan. Kua eseinan ta? E kondishonnan ku ku lei ta preskribí tin di aber ku tarifa, e tin di aber ku registrashon, e tin di aber ku e spit di e kartanan i e tin di aber ku e sistema di track and trace. Pues spit tambe ta un dje kondishonnan. Esaki ta nifiká ku e rapides ku e karta ta wòrdu hibá di un punta pa otro mester ta mas lihé ku e express service di Cpost. I tarifa? E tarifanan di transportashon na Kòrsou mester ta minimal dies florin i e transportashon pafó di Kòrsou mester ta minimal 20 florin. Kiko ta pasa ku e kurir òf kompania ku no kumpli? Esaki ta nifiká ku e kurir aki ta bezig ta violá lei i lei ta preskribí ku konsekuensianan penal lo bini na vigor. Maske kuantu tinu bo paga, semper algu por bai robes. P'esei, skohe un seguro di outo ku e seguridat di Ennia. Sinti bo sigur. Kòrsou ta plantando i nos ta aktivando riba e di dos seizoen di Ban Hòfi ku Tony. Danki Kòrsou pa a brasa e proyekto aki masalmente. E tabata un éksito rotundo sigur anto duna mi mas smak ainda pa nos a bisitá nos próksimo seis hòfinan. Seizoen numero dos shownan ta bira mua pasobra nos tin haval, nos tin haval di Star Motors pa nos bai tur hòfi unda ku nan ta. H2 y tambe nos amigonan di DLG. Hugo Boss baby, I'm a boss, I'm a boss, I'm Hugo Boss. No, echt, compaña nos, like en share e episodonan. Um, pasobra e final di episodio numero 2, bo ta bay gana premio. Follow us riba Facebook pagina di Extra Online. Y keda pendiente pa seizoen 2. Ami ku cameraman Elmerick nos ta bezig kaba. It's gonna be awesome. Kòrsou ta plantando, nos ta aktivando. Masha bunita mes Kòrsou ta. Den e edishon aki di Extraordinario, manera nos a indiká, nos ta trata e tema tráfiko. I huntu ku nos na mesa, mi ta bira man i nos ta kuminsá na e flor, banda di e flor bunita ku nos tin aki, pero nos ta kuminsá na e flor di Vereniging Veilig Verkeer, Asosiashon di Tráfiko Sigur di Kòrsou, señora Riglen Cristina. Bon bini. Danki, danki pa e invitashon, anto laga nos bon aki ta bira bon. Nos tin tambe señor Faisal Brons, representante di kompania di seguro Ennia. Masha danki. Danki pa e invitashon tambe. Anto gustosamente nos ban debatí over di e tráfiko mas sigur pa Kòrsou. Nos ta yama bon bini tambe na señor Ruben Angel, un penshonado awendia, pero nos ta masha honrá di por tin señor Ruben Angel na mesa, eks direktor di e eks SKS, Servisio di Kòntròl di Siguridat di Kòrsou. Danki pa e invitashon, ta un plaser pa mi ta akinan dunando un kontribushon sperando ku e por kondusí na un tráfiko en bèrdat mas sigur. Nos tin di Extra, representante di tantu representante komo Extra, pero tambe motosiklistanan, koredornan di motorcycle, Relly Ignacio. Bon bini. Erwin, danki pa e invitashon. Kontentu ku nos por yuda duna nos kontribushon pa drecha e tráfiko na Kòrsou pasobra si nos kohe parti di motosiklista mi por bisa ku nos ta esnan ku ta sali mas leshoná mayoria bia. Nos ta sigui mesora ku señor a mi bisa Elrick Ruiter pero mi ta kere mayoria hende ora mi bisa Tico Ruiter nan sa ta ken. Si, korektamente Tico Ruiter for di representante kuerpo polisial. Di nos parti un danki pa e invitashon. Ku hopi plaser nos ta duna nos aporte tambe pa yega na un tráfiko hopi mas sigur riba nos kareteranan ku ta bon pa nos tur. Sigur sigur. I finalmente, pero naturalmente no e kalke hende, nos tin akinan e fundadó di loke awendia ta Forensis, antes Curaçao Road Services, señor Robby Rodriguez. Bon bini. Danki y hopi danki pa e invitacion y mi ta spera cu Forensis lo por contribui awe nochi cu e datanan cu nos tin, pasobra nos ta un compania di data y cu tur e datanan aki hunto tur hende por haci uso di nan pa nos por adresa e trafico di Corsou lo mas mihor posibel. Pues, di e forma ei nos a introduci na bo nos panelistanan cu e intencion un bia mas pa ban debati y cu e speransa di yega finalmente na un tráfiko mas sigur pa nos tur den e komunidat aki di Kòrsou. Laga nos start mesora, manera ku nos a indiká, tráfiko hopi insigur, bo tin un kantidat di aksidente. Laga mi kuminsá tira un bista mesora serka señor Rodriguez komo forenses, tin un bista mas o ménos e kantidat di aksidentenan, anto mi ta papiando di nan aksidentenan serio ku herido, morto etcetera ku boso ta registrá? El a krese? El a. Bon, promé ku tur kos mi kier a duna mi opinion ku semper mi ta bisa, nos tráfiko no ta insigur, nos hendenan ta siña insigur. Nos no por bai traha riba tráfiko, nos tin bai traha riba e hendenan. Pasobra tráfiko mes, si bo saka e hendenan afó, nada no ta pasa. Eigenlijk E datanan, si bo mira data ku nos tin kon nan ta kambia segun añanan, bo ta bin mira ku mas bien ta e hendenan ta kambia nan aktitut. E sistema manera ora ki tin telefòn etsetera, tur e kos huntu ta trese e problema. Anto ami semper ta tin un problema ku bisa tráfiko ta insigur. Ami ta bisa nos hendenan mester kuminsá bira konsiente kon nan ta aktua den tráfiko pa e tráfiko Ta mas safe pa tur hende. Bo bisa pues ta e komportashon di kada hende den trafiko. Pa mi ta full full komportashon. Nada nada otro. So nos kayanan ta un di e mihónan den Karibe. Si bo bai den islanan den Karibe bo ta mira. Nos bòrchinan di trafiko tin bia nan ta laga di deseá pero nan ta mihó ku den Karibe. Ora bo mira awe tardi toevallig mi ta na un lugá di bai kumpra palu mi ta para den rei di un trùk mi no por pasa. Un auto ta bin perta perta den mi banda pa pasa, mi ta bisa meneer mi no por pasa, e ta bisa mi anto paki bo ta ki bo tin bo rijbewijs? Mi di kuné ta un truck grandi mi konosé mi truck mi sa unda mi por pasa of no, el a gewoon zundra papia sète kos bira agresivo pasobra mi no ker a hala. E tipo di komportashon ei ta trese asina tantu problema den tráfiko. No tin rèspèt pa voorrang, no tin rèspèt pa bòrchi, no tin rèspèt. Ke men eigentlik mi ta haña ku nos tin ku traha riba e hendenan. E si bo wak bon, un bia mi ta tin un diskushon ku un kolega di, no diskushon, un kombersashon ku un kolega di di señor Tico, ku e ta bisa ku Tráfiko op zichzelf awor aki no ta tantu insegur manera hendenan ta pretendé. Si nos traha riba komportashon, nos ta solushoná e problema. Pasobra hopi kaminda tráfiko ta insegur pabia no tin bon verlichting, no tin bon kaya, no tin bon reglamentunan. Nos tin tur eseinan na Kòrsou. Ta nos komo shofèr no ta sigui nan, anto p'esei nan ta bini e problema. Esei ta mi opinion personal. Laga mi pasa mesora tòg un rato sigui na mesora serka señor Ruiter, pa loke ta trata parti di polis. Boso ta di akuerdo bo ta mira e konotashon di loke e ta splikando kinan, e komportashon etsetera? Propio ta papia di komportashon di hende. Komportashon di hende ta un parti integral di tráfiko. Anto tráfiko por lo general ta kon bo ta organisá bo tráfiko ta. Kon bo ta hasi pa hinka e komportashon ei den un kaminda deseá? Básikamente bo ta usa kuater E na ingles. Anto e kuater E nei ta engineering, education, enforcement ku emergency. Engineering ta e parti kaminda bo ta diseñá bo nètwèrk di kaya, bo tráfiko, bo ta richt in mobilario di kaya, pone bo bòrchinan, pone bo markashonnan, kaminda di asfalt òf nò. E parti ei bo tin ku hink'é den bo legislashon, pasobra bo legislashon tin reglanan kon bo tin ku komportá bo na momento ku bo mira e bòrchi, kon bo tin ku komportá bo na momento ku bo mira e lus, bo afspraknan ku bo ta traha. Ora e parti ta reglá, bo tin e parti di education. Education ta kaminda bo ta bai duna enseñansa na bo pueblo, na bo usuario di kaya, kon e tin ku komportá su mes den e engineering ku bo a diseñá. Na momento ku e no komportá su mes segun e reglanan, enforcement ta kick in. Akinan entre otro mi organisashon ta bini aden, kaminda bo ta hasi corrigerend, bo ta trade op kontra e persona dor di dun'é por ehèmpel un proces verbal, kaminda ta sinti ku el a hasi algu robes. Por yega asina leu ku bo ta kita su rijbewijs na modo di bisa. Anto e último ei. Esei por sosodé un tiki mas si. E por sosodé un tiki mas, pero laga nos bin bèk riba dje despues. Anto e último ei ta e parti di emergency. Bo tin bo diseño normal, dagelijks, kotidiano di kaya. Por ehèmpel, si bo mira e outo di polis, e ta kore un outo ta pasa, bo ta mira ku ta polis tin skibí ki tipo di kosnan ei. Esei ta normal. Den kaso di un emergency, e outo ta kambia su aspekto dor ku e ta sende un zwaailicht, ta sende un sirene. Anto e komportashon rondó dje outo ei tambe tin ku kambia. Dus bo mester tene kuenta ku bo emergency den bo kuater einan. Manera mi a indiká, mi ke bin bèk un beki riba dos aspekto, e parti di edukashon, pa motibu ku segun mi el a keda te na skol so, anto despues di skol tin un par di otro kos ta sosodé ku segun mi ta ta yuda e aksidentenan tuma mas tantu. Pero señora Riglen Cristina di Asosiashon di Tráfiko Sigur Kòrsou, ora bo skucha ku tantu e dos kabayeronan ta indiká komportashon, akinan komportashon huntu ku engineering ku kosnan, kiko ta bisa bo? Loke meneer Ruiter a bisa bèrdat, tráfiko ta parti di e kuater komponentenan ei. Anto pa bo tin un tráfiko semper sigur, bo no por papia di un komponente so ku ta edukashon so, ni ku ta enforcement so, pero e ta un totalidat. Den kuadro di nos, loke nos ta hasi, nos ta hasi parti, nos ta kai bou dje parti edukashon, pero mi ta kere gobièrnu tambe tin e parti ei huntu ku nos, pasobra por ehèmpel nos asosiashon e ta totalmente for di gobièrnu, pero loke nos ta hasi nos ta duna lèsnan di tráfiko na muchanan ku ta den grupo shete ku ta e voormalige vijfde klasnan di tur skol fundeshi, e ta parti for di e muchanan di MLK te na esnan di funderend onderwijs, muchanan basisonderwijs. Anto nos ta hasiendo nos bèst pa por purba duna nos granito den e parti di edukashon. Pero manera nos a bisa awor kaba bèrdat ta tur kuater mester ta huntu so si no bo no ta haña un tráfiko ku bo ke. Manera Rob a bisa un kos super interesante awor ku si bo kita e hendenan for di tráfiko e tráfiko ta oke manera e ta. Anto mi ta kere ku nos gobièrnu, nos OW ta hasiendo su máksimo esfuerso pa drecha tur loke ta falta na nos infrastruktura, pero den again nos ta topa diariamente e parti aspekto di komportashon. Mi ta bai mas leu, loke bo ta mira den trafiko ta un refleho ku ta pasa. Den bo bida diario. Bo ta bai supermercado, bo no tin pasenshi manera menciona awor di berdad. No tin un pasenshi, bo ta para cu bo number, bo ta next in line, un hende ta tin pura e ta pasa bo dilanti sin pidi bo despensa. Loke bo ta mira, bo ta mira den trafico tambe. Hende tin pura, hende ke pasa banda di bo, hende ta grita bo palabranan cu no ta adecua pa trafico, ke men of pa bida, ke men bo ta haña cu e comportacion ta. Netamente loke nos a sali ku efikas. Mi ta mi ta bai mas leu ainda. Mi ta kere tin di haber asta ku kon mayornan, so antes si mi kue mi mes bo ta bo tabata haña un tik, un un sla pa bo komportashon. Awor aki mamanan mes ta trata na eduká ku bo yu bo no por bisa nada. Ku mi kue un ehèmpel mi ta na un supermerkado bèrdat tin un mucha ta kanda e banda ku no mester a wòrdu kana ma indiká na e mayor. Por fabor pone e mucha cana ne otro un banda pasobra e mucha por trek bay bon tin nada di bisa mi. Awor mi ke mi ta mi ta mi ta bezig ta purba na educa bo ne momento ey ku bo no sa miho. Ke men e desaroyo den komunidat mes ta pone ku un dado momento e hende ta bay komporta di tal manera i ku asta ta yega den trafiko ora ey ku e konsekuenshanan ku nos tur ta sinta kuné kinan. Really komo ami bay un rato komo motosiklista koriendo motorcycle bay indiká den prinsipio ku Ta bo santa carga mayoria pia e daño. Sea, nos, nos, nos esnan mas vulnerabel. Pero loke mi kere trese dilanti prome, segun ami, e parti di tur e einan ku tin, pero esun mas importante segun ami, ta e parti edukashon. Ami ta kere nos tin ku bai na e parti reeduká. Dikon? Nos papia di traha yen kos riba kai ku yen kos. Pero un ehèmpel, laga mi bai kue na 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 Viviverato. E mucha di di vijfde klase no. Ta dies aña tin. Sí. Ora ta hasi dies aña, ta te ora o kaba haña rijbewijs diesocho tin e gap ei. Ke men di no no tin nada mas. Something, sometime in between ei No mester tin tin nada mas mas. kos. Antes un ehempel trobe. Un gai chikitu ku dieseis aña, nan ta pasa, bo tabata pa bo tin ku bai pasa un test pa bo kore scooter, dieseis aña. Sí. Un BF. Sí. Roma. Roma. Awor aki Tur mucha ta kore Scooter. scooter riba kaya, pero e gap di vijfde klas pa diesocho aña keme riba kuena ku un benta nan riba un e trafiko pa loke ku nos tin. Bo manda keme e parti edukashon no tin. Un ehempel atrobe ku ami ta e parti edukashon mas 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 importante. Un hende ku tin rijbewijs ku kuarenta ku tin kuarenta aña awor aki no, el a saka rijbewijs ku diesocho aña. Awor aki nan a bin ku bòrchi nobo. Kiko nobo? Yen ko nobo? Pero e parti di educa e pueblo to informacion cu tin fo yun e nei. Nan traha ley nobo yen ko nobo. Pero e parti informacion pa yega na e e publico ifo no tin. Anto ami ta kere ora un hende ta den trafico ora e tin cu gas kin gas bai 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 anto eynan ta modi pa bo ta bira un tiki mas agresivo den trafico pasobra bo no sa ki bo hasi. E inseguridat ta pone bo ku bo ta bai. Anto ami ta kere e parti di reedukashon ta hopi importante pa nos drecha trafiko na Kòrsou. Pero mi ke bin riba e punto ei mustrando riba e echo ku por ehèmpel nos no tin, segun mi nos no tin no di inventá e wiel, nos ta kopia hopi bia for di Hulanda por ehèmpel, pero den kaso ku nan tempu na Hulanda ku a introdusí rotonde tabata pone dianan den siman simannan largu. Ku tabata siña outomobilistanan, tur hende ku ta hasi tráfiko, kon ta kore rotònde. Na Kòrsou, mi ta kòrda bo a presta di mira kon un dado momentu ta presentá un programa kon ta kore rotònde, tempu ku na Kòrsou nan hasi el, riba un djabièrnè anochi nuebe or. Anto mi a yama e minister, mi di, djabièrnè anochi. Ken ta wak e? Anto pa colmo nan hasi cos y bira sa un bia of ta dos bia despues un hasta bo. Ke men evita no di kore na rotonda ora e manera tambe tata menshoná kosnan nobo ku a bini mes ora mi kabesa da riba e parti rotonda mi mes tin tantonan ku ta si nan por kore un otro kaminda pa evita e rotonda nan ta hasié kaminda si bo tuma bo tempu manera manera ta sugerí pone programanan pone edukashon na skol foyetonan sierto kamindanan ku bo ta haña outomobilistanan presente na shownan di outo keseinan. Durante ke kumpra outo nobo, pone edukashon einan nan, pone foldernan pa hende tambe konsientisá nan kon ta kore rotonda. Papiando di esei, señor Brons, mi ta bin bek esei bo really. Seguro tin doló di kabes naturalmente ku tur e, no papia mes di blikschade, pero e letsel ku tambe ta sigui hendenan heridá ei. Anto kon bo, kon kon el a subi, bo sa mir'é, bo sa. Osea, So seguro nan a pidi hasta pa aumenta e costo di seguro pero esey hasta pone causa. A pidi esey hopi aña pasa caba. Ya, ta un cos awor aki ta un cos cu ya caba pa hopi aña e prijs a keda menco pero e gastonan si ta birando ora pa ora mas tanto. Ya, anto ora bo haña bo cu cierto piesanan cu antes bo tabata cumpra nan hopi mas voordelig, awor aki bo ta paga un monton pa un piesa, un koplamp, un simpel koplamp di un SUV, laga nos ya ta bai para menciona marca, pero un simpel koplamp, mi a keda sorprende un bia cu nos a haci un presentacion con mi colega a presenta un simpel koplamp pa 3000 euro. No por. No por. Uno pa un auto. Pa un auto. Sí, e koi, e gewoon ma keda, mi digo, bo ta sigur ki bo ta bai presenta? Ma puntr'é, bo ta sigur? E koi a te dia djawe ta keda astonish mi. Ke mester ta pone mi un beki bin riba e punto ku nos ta sigurá auto kontra terser pa 90.000 florin, pero nos ta bin bek un beki riba esei. Really. Djis un pida bek awor ku komo koredó di motorcycle ku Si bo no kore, Tico tabata ta kore Gonzaga, si bo no kore defensivo no, pensa pa mi, pensa pa e outo, pensa pa hende kontrali, pensa pa hende mi tras, komo koredó di motorcycle bo ta wèg. Bo ta wòrdu bashá abou, dal mata di masha fásil mes si bo no ta pensa òf kore defensivo. Pasobra nos a yega trese un dilanti un pensamentu ku e parti di ban purba reeduká hende ku tur hende tin un kamino rijbewijs por si. Por ke mi sa ku rijbewijs? Bo mi sinkuenta aña pasá. No joke. Pero un ehèmpel ku bo rijbewijs ta kaduká sinku aña toh? Si. No, dies no. Dies el a bira. Ok. Sinku. Sinku. Sinku aña, el a bira sinku atrobe. Si, pasport Otro dies el a bira sinku. Dikon no ban traha un kamber asina aki? Bo sa ku ora bo bai kambia rijbewijs bo ta pèrdè un ora dos ora souiso ku gobièrnu. Bo ta pasa den un kamber, mi ke ta skohe dilanti, bo ta pasa den bo ta entregá bo rijbewijs, bo ta pasa den un kamber ku un screen ku retònde ku kiko un refreshment kòrsa ta un refreshment. Bo ta refrei bòrchi nobo ta den rigi tanten nan ta bes ku bo kohe banda bo ta kaba ku e proyekto aki pa e refreshment kòrsa mei ora ei sali di e kamber aki bai tuma bo rijbewijs aya banda. E informashon a yega. Parsialmente pa abo sigui bai buska bo informashon. Ta djis un idea tabata. E ta un idea mi ta kere sigur balioso pa motibu ku tòg hende lo sinta wak riba su telefòn chèk kiko a pasa, ken a hasi kiko. Pues teniendo en kuenta kese mi ta kere sigur ta un punto ku ta bal la pena. Laat mi bai un rato acerca señor Angel. Señor Angel hopi konosí ku tur e leinan, kantidat di leinan di trafiko ku nos tin. E leinan ta bon manera nan ta? Bon, leinan ta bon semper e por bira mihó naturalmente pasobra e lei nobo tambe tin diferente defisiensia den dje. Anto e kos ku mi ta lamentá ku e mester a bai di e sistema ei simplemente pasobra e presidente di e komishon ku a traha riba e lei nobo, mi ta forma parti di e komishon ei. Ku tabata señor De Mey, mi ta kòrda e tempu ei, un empleado di Ministerio Públiko. I den e komishon ei ta tin sintá tambe ami komo representante di SKS, ta tin representante di polis, mi ta kòrda Donald Ogenia komo hoofdagent e tempu ei. Anto diferente bia nos a mustra riba sierto kambionan. Pasobra kiko ta señor De Mey a hasi? El a kohe e lei di Hulanda bin Kòrsou kuné, entonces el a implement'é manera e ta na Hulanda. Anto nos a mustr'é ku no, aserka nos aki e kos no ta bai funshoná. Imaginá bo por ehèmpel un lei di tráfiko ku no tin un definishon den dje di kiko ta un kaminda, wèg, lokual den e lei bieu si ta tin un definishon di wèg, kos masha esensial. Pasobra ki ora ku ta trata di un dalmentu riba un kaya, riba un wèg el a sosodé. Te na e momento aki e definishon ei no ta ei. No a bin un kambio pa adaptá e artíkulo ei den e lei. Pues tin defisiensia, mi ta rekonosé, pero e defisiensianan ku tin ei no ta di tal grado si ku nan ta trese un peliger pa e tráfiko. I den esaki mi tin ku bai riba lokual señor Rodriguez a trese dilanti. Mi ta hopi di akuerdo kuné ku e kos aki nos tin buska aserka e hende i no riba den e kaminda ku lei etsetera. I prinsipalmente ora ta trata di dalmentonan grave ku morto, herido grave etsetera, einan bo ta haña indudablemente ku ta e mentalidat un ròl grandi. Dikon? Pasobra e boosdoener di mas grandi ta e velosidat haltu. Ta esei ta okashoná morto, te ta okashoná herido grave, etsetera. Velosidat ta un kos ku. Si nos mester bai kombatí e velosidat haltu, ban konsentrá riba e velosidat haltu. Diariamente mester tin kòntròl di tráfiko ku ta konsentrá riba e velosidat haltu. Ami ta kòrda tempu di mi tene na polis, departamento di tráfiko, na añanan setenta ni nos a tene kòntròl di tráfiko anochi usando material defisiente, por ehèmpel kegelnan kuarenta sentimeter haltu pa bo pone un fuik etsetera. Kaminda bo poko kegel mene un mene un drum. Mi masha ideal pa bo zet af etsetera. Anto mi no ta mira ku esei ta tumando lugar awor aki. Polis ta tene control ani den dia, apenas bo ta tene mira control den dia te bo tene anochi. No, mi ta comprende esei pasobra bo tin ku pone prioridad si, pero mi ta kere si ku hopi bia nos ta kiboka nos mes ora nos ta pone prioridad si. Pasobra si bo tende kon nos ta kon duru nos ta grita pa atrako armá aki na Kòrsou, bo ta tende gritonan di for di tur banda no, den komunidat, nos gobernantenan, bo ta tende. Pero shonnan laga nos ban hasi un análisis no, kua ta mas grave, atrako armá kaminda hopi bia bèrdat hende sali leshoná. Tin algun kaso ku mi hende pèrdè nan bida, bèrdat, pero mi ta garantisá bosan, sin ku mi tin sifra na man, mi ta garantisá bosan, fe tempu atrako armá a su entrada na Kòrsou, mi ta duda ku bo ta yega dies hende ku a muri pa motibu di atrako armá. Anto dies morto den tráfiko ta normal den un aña. Ta tin un aña ku aki na Kòrsou bo tin 35 morto den tráfiko. Pero, señor Angel, e parti di tráfiko òf di velosidat ei. Sí. Mi ta kue algu masha práktiko, nos tur akinan i tur hende riba kaya sigur lo ta top'é. Tin sierto kayanan, por ehèmpel, bo ta bai subi brùg, brùg Juliana. Si mi no ta ekiboká, tin un bòrchinan di. Ochenta. Ochenta. Ah, ochenta. El a kambia? Ochenta. Ochenta, ochenta, si. Sí. Sí. No. 120, 40, 40, super goeie. Te mende bo kue tin otro kayanan Nieuwe Haven, awendia kaya Don Martina. Esta tin un par di kayanan mas ku i pa kolmo a bini asuntu ku un hende por disidi ke por kore riba banda links kore binti kilometer trankil. Tin un hende ku por bisa nada pasobra ta lei ta protehe bisei ku por. Turistanan tin ora mi mester topa un par di bia ku turista por trae manera. Mundialmente ta kosta aki so kosta trae. Na personas e normal gewoon ta un ley. Si. Des mi ke bin bek riba esaki señor Angel. E tipo di desaroyonan ei, e hecho ku tin kayanan ku segun mi ya nan a keda mará den tempu pa e e parti ei pa trata velosidat, probablemente lo mi ta robes si mi tende señor Angel, pero tòg Mester adaptá esakinan, no mester. Mester adaptá e kaminda. Maximum speed. Maximum speed, mi no sa. Kiko bo ke hasi ku maximum? Nan ta tuma e di mes. Mira. Kiko bo ke hasi ku maximum? Bo ke his'é òf bo ke redusié? Kiko bo ke hasi kuné? Mester hasi algu kuné si sigur. Pero algu den ki direkshon? Den ki direkshon nos ta pensa? Baha òf subi? Ta dos kos nos por hasi. Nos ta papia ora. Nos ta papiando ora aki, mi ta interrumpí señor Angel ku bo di urgensia, nos ta papia ora aki di velosidat. Lei ta bisa bo velosidad maximo ta 60 kilometer pa ora pafó di area di construccion, 40 kilometer pa ora paden di area di construccion. E ta papia di 80 riba autowegen. Nos no tin ningun autoweg defini na Kòrsou, pero tin kaminda si ku tin bòrchinan ku ta ku mag kore 80. Bo ta papia di adaptá. Bo ke adaptá bai ariba òf bo ke adaptá bin abou? Mi ta kere aka nos tene akinan pa loke ta trata den barionan, sigur. Sea nos tin ku adapt'é bien abou, òf nos mester pone kòntròl, pasobra den barionan lokalnan mi ta tuma nota di dje tambe, e ta sumamente unsafe. Esei ta un. E kayanan ku bo ta bisa nos no tin autoweg definí, pero ta autonan ku òf ta kayanan ku ya nan ta koriendo duru kaba. Dus nos mester bai adapt'é si no nos ta bisa faltando ku lei òf. Señor Angel a bisa un dje komponentenan sumamente importante den den gravedat di aksidentenan ta e faktor velosidat. Mi ta durf di bisa ku tin sierto aksidente kousá primeramente dor di velosidat. Komo komo analista di aksidente di tráfiko mi por bisa esei. Hopi bia nos no ta para ketu kiko ta nifiká velosidat. Nifikashon di velosidat ta ku bo ta move un opheto riba un distansha den un sierto kantidat di tempu. Ora nos papia di sesenta kilometer pa ora, ora un vehíkulo ta kore sesenta kilometer pa ora, kada sekònde e vehíkulo ta e vehíkulo ta desplegá diesocho meter. Ora bo ta koriendo ochenta kilometer pa ora, kada sekònde bo ta desplegá bintikuater meter. Ta nifiká ku si bo ta koriendo un vehíkulo na ochenta kilometer pa ora, bo kita bo atenshon, kambia òf baha volúmen di bo radio bini bèk, e dura dos sekònde, bo a move 1130 kilogram di heru mas o ménos, bo a move 48 meter sin atenshon pa e kaminda bo dilanti, simplemente dor di bai bo radio bin bèk. Dus konsientisashon di kiko ta velosidat ke tipo kos ta un ròl. Terecht bo ta hasi opmerking, nos tin ku hasi algu ku e velosidat. Mi ta bolbe bai bèk riba e kuater E'nan. E kuater E'nan ta kontestá tur pregunta ku nos tin. Nos kayanan akinan, hopi bia nos ta papia di kayanan ku nos tin loke nos ta yama shared space. No tin un trotuar definí, no tin un fietspad definí, ta nifiká ku bo a sobra un rijbaan, anto e rijbaan ta bira yori shared space. Einan tur hende ku ta partisipá na tráfiko ta hasi uso di dje, asta e peaton. Kiko ta importante ora? Bo tin bai wak e faktor di loke nos ta yama biomechanical tolerance di e hende. E biomechanical tolerance di e hende ta kambia na momento ku e ta peaton òf e ta riba un bicycle òf e ta riba un motorcycle, e ta praktikamente igual, pasobra na e momento e ta eksponé kompletamente. Na momento ku mi hinka e hende den un karoserie, den un outo, den un bus, na e momento e su biomechanical tolerance ta subi. Kimikamente ku biomechanical tolerance, na ki velosidat e ta vulnerabel den tráfiko. Tin gráfikonan ku ta mustra bo ku aksidentenan kaminda un hende wòrdu, un peaton wòrdu alkansá pa un vehíkulo. Si e vehíkulo ta kore mas ku 30 kilometer pa ora, ya kaba e persona den riesgo di morto. 30 kilometer pa ora, korekto. Ta nifiká awor den bo engineering bo tin ku tene kuenta Kiko ta e voorzieningnan ku tin rondó dje kaya ku ta kore ei? Bushalte, inrit, uitrit, nogoshi ku ta habri riba dje, skol den bisindario. Kiko mi tin pa a base di loke mi tin na voorziening den e área ei, mi planifiká ki velosidat mi ta aseptá riba e kaya ei. Esei ta e parti di engineering. Mi tin ku eduká hende den konsientisashon di e velosidat ei, anto despues mi tin ku bin ku un forma òf otro di enforcement. Ke mende, señor Anto, bo Abel? por imaginá bo, pues, bo por imaginá bo un dalmentu frontal na velosidat haltu? Ki desastre ku esei signifiká? Na lugar nos ta papiando di dje, e kantidat di aksidentenan ku kaminda no solamente ta morto ta kai, pero tambe kaminda un kantidat di hende ta resultá heridá. Pues, Mira, tin, ora bo ta papia di dalmentu, tin diferente tipo. i motibu pa dalmentu naturalmente. Por ehempel, señor Rodriguez a menshoná esun ku ami ta katalog'é komo esnan ku tin un mentalidat robes. Esnan ta esnan ku ta kore demasiado duru, esnan ku no ta respetá regla di tráfiko, manera lus kòrá, preferensha, etcetera. Esei ta un kestion di mentalidat. E parti di edukashon tambe si mi tin ku kasa Railes menshona dje ta bèrdat hopi importante. Edukashon, anto edukashon señores ta mucho mas amplio ku loke nos ta kere. Edukashon de fakto mester bai kuminsá tambe serka e rijschoolnan. Awor ki rijschoolnan e skolnan ku ta siña kompletamente. Nan ta Limitá nan mes na siña e persona e reglanan di tráfiko, e parti teorétiko, i parti práktiko ta konsentrá riba tene outo riba kaminda, pasa speed, etcetera, that's it. Ta ora e persona e tin su rijbewijs ku e ta bay kuminsá kore e so, e ta bay siña for di eksperensianan ku e pasa den ku ya ta lat kaba pasobra ta ora ku e dal su kabes e ora el a siña. Dikon no ta dun'el tambe den e edukashon ku e ta haña durante di su lèsnan di tráfiko? Dun'é tambe di konosé ku bo tin ku kore outo di un forma sistemátiko. Bo nos ta, Lokual nos no ta hasi práktikamente na Kòrsou. Nos tin, nos ta tin e kaso kaminda hendenan tabata bin na Kòrsou bin pasa rei, rijbewijs turismo. Korekto. Pasobra ki nan ta mas fásil. Si. Boneiru ta mas fásil. Saba, Saba ta Saba. kore un, Anto, un reontje bo tin rijbewijs. Anto ora mi ta papia di kore sistemátiko, laga mi duna un ehèmpel pa nos komprendé kímikamente. Den mi karera na Departamento di Tráfiko di Polis, mi a nota hopi bia ku un hende ta okashoná un aksidente simplemente pasobra e no tabata sa ku mi tin ku kore outo den un forma sistemátiko. Mi ta kòrda un delmente ku mi bai un bia den Jongbloed ku tabata trata di un simpel voorrang preferensha. Ke pasa? Un señor ku e tempu ei tin mas o menos su 65 aña, e ta pará na un volle kruising, dus kuater banda, dos kaya ku ta krusa otro, bo ta haña tráfiko ta yega e mesun punto for di kuater skina. Na dado momento e mester a duna preferensha na e tráfiko na su man drechi, anto e ta bai sigui stret. E tin ku duna preferensha tambe na su man robes, so si mi ta tin un bòrchinan ku ta bisa e tin ku duna preferensha. Ora mi yega na e dalmentu, mi sistema di atendé dalmentu semper tabata hopi diferente for di diferente di mi koleganan. So mi ta bai huntu ku nan, pero mi ta mira ora ku nan yega, hopi biaha nan ta yega mesora ku mi nendenan, anto puntra, kuminsá e interogashon mesora. Ami fe di mi a bira independiente, so ora bo yega nobo nobo bo tin ke kana ku bo mentor naturalmente, pero fe di mi tabata riba mi mes, mi a traha mi mes forma di atende dalmentu. Anto ora mi yega na e sitio di dalmentu, e plats dilek nan ta mere, mi ta yega mi ta kuminsá esnan enbolbí, den menos ku sinku minüt di eksperensia ku mi tin ya mi a evaluá e totalidat i por bisa bo presis ta ken tin falta, di ke a sosodé a base di e daño na e autonan, marka riba kaminda, etcetera. Anto e dia tambe mi a yega mas mesun kos, mi a yega mi a tira un bista, inspekshoná e situashon, anto mi tabata sa kaba ta kon bini e meneer aki a dal na e momento, e no a duna preferensha. Anto ora ku mi a introguele, mi di meneer, kon bini meneer no a duna preferensha na e auto na man drechi? E di ku mi, meneer, ora mi a sali, N ta tin nada ta bin. Anto mi recuerda te mi ta mi ta hoben, mi tin 25 aña mas o menos. Anto e cosa kai asina pret cerca mi cu mama hari, mi por yuda mi cuminsa hari, pasobra mi men e dalmento ta mi un prueba cu ta tin cos ta bin, si no tin dalmento. Anto bon despues mi a apologize naturalmente, ora mi a realisa e ta nechi, sorry, pero e cos a zona un rato chistoso mi mester a hari. Anto amo a splik'é ora ei kiko a pasa. Kiko a pasa? Na su man drechi, na mas o menos 250 meter for di e krusada kaminda e ta pará, ta tin un bògt onoverzichtelijk, bògt skèrpi. Anto den e skina ei tin un kas tambe ku ta blòkia e bista. Ke men na momento ku E persona aki a kere ku no ta di nada bin, e auto ta skondí na 250 meter for dje. No para ketu, pero moviendo. Siendo na su man robes tin un distancia di mas 500 meter leu ku e ta mira ku stret stret, e ta bira no tin nada ta bini, e por sali si of no. Dus su timing, su sistematik tabata robes. En bes di a wak na man drechi ultimo, prome ke sali, anto esaki nos tin ku komprende. Ora bo ta bay duna ora bo ta para duna preferencia tin un banda ku bo ta wak ultimo. Bo no wak tur dos ultimo, ta un bo ta wak ultimo. Anto e sistematik ta ku bo ta wak ultimo e parti kaminda e outo por yega bo mas lihe. Dus e mester a wak prome e banda robes, ora el a mira no tin nada ta bin of e outo ta leu, wak man drechi, anto maske ku e outo tabata den bògt n'e momento ku el a sali no tin problema. Pero probablemente ora el a wak prome su man drechi, e mira nada ta bin, pero e auto a scondi den e bocht ey, ora el a haci asina aki, wak man robes. Pe bira bek sali, E auto a yega kaba. Anto. E sistematiek ta un kos importante pa nos tene kuenta kuné. Anto esaki ta tarea di rijschoolnan. No laga e persona mes bai eksperimentá, pa e dal su kabes, anto por e siña. Dun'el e kos e meifio ora ku ta haña lès di tra. Anto asina tin un, mi tin riba mi computer no, mai binti di ehèmpelnan aki ku mi mes a. Sigur sigur, e su eksperensia ku señor Ander tin. Pero nos a siña e sistema si, p'e no VVV nos a siña no, nos a siña, nan ta bisa bo, eerst na links, dan na rechts, weer na links. E palabra weer no ta hopi importante den tráfiko, weer. Wak di dobia. Maske kuantu tinu bo paga, semper algu por bai robes. P'esei, skohe un seguro di outo ku e seguridat di Ennia. Sinti bo sigur. Bureau Telecomunicatie en Post ta bai intensivá supervishon riba sektor postal. Esaki pa kumpli ku reglanan internashonal. Nos sektor postal a desaroyá hopi den último añanan. Kòrsou komo pais tin e obligashon internashonalmente pa transportá karta. Esaki ta nifiká ku e tin e obligashon pa tantu risibí e karta komo manda e karta. Gobièrnu di Kòrsou ku ta representá pais a duna e enkarga aki na Seapost International. El a duna Seapost International e derechi eksklusivo pa transportá karta di sero pa 2000 gram. Lei ta duna un espasio pa kurirnan tambe ofresé e servisio aki, pero nan tin ku kumpli ku e kondishonnan ku lei ta preskribí. Mirando ku nos ta nota ku esaki no ta sosodé tur ora, nos a tuma akshon pa ban intensivá e supervishon. Mester kumpli ku kondishonnan. Kua eseinan ta? E kondishonnan ku ku lei ta preskribí tin di aber ku tarifa, e tin di aber ku registrashon, e tin di aber ku e speed di e kartanan i e tin di aber ku e sistema di track and trace. Pues speed tambe ta un dje kondishonnan. Esaki ta nifiká ku e rapides ku e karta ta wòrdu hibá di un punta pa otro mester ta mas lihé ku e express service di Cpost. I tarifa? E tarifanan di transportashon na Kòrsou mester ta minimal dies florin i e transportashon pafó di Kòrsou mester ta minimal 20 florin. Kiko ta pasa ku e kurir òf kompania ku no kumpli? Esaki ta nifiká ku e kurir aki ta bezig ta violá lei i lei ta preskribí ku konsekuensianan penal lo bini na vigor. Tabata hasi hopi pero hopi doló. Ora ke mi un simpel prek a pone mi pasa di hopi komo. Pa ami ta un arte ta. Na Merka nan ke sena nan ta servis angua. For angua mi no ta servis at all at all. Ke mene mi no tin ni gamble. Nan tin cosnan muy importante, tanto señor Angel, señora Cristina como Relly ta trece dilanti e parti di educacion. Tur ta papia di momentonan di educacion. Vereniging Veilig Verkeer ta coge e momento di grupo shete, Relly ta coge e momento di e rijbewijs ki tipo cosnan ey, anto e ta papiando di e momento, ta su deseo. Di prolongá e rijbewijs. Awendia, edukashon ta un kos nos yama lifelong learning. Bo mester tin un trayekto di edukashon ku ta kuminsá, ku ta kuminsá na speelschool, na speelschool, anto e ta kana den henter bo bida te na momento ku bo no ta partisipá na tráfiko mas. Dus te na bo último ko'i kareda. Dus en feite, edukashon di tráfiko, mirando ku bo ta partisipá na tráfiko tambe henter bo bida, mester un trayekto di lifelong learning. ANWB na Hulanda a desaroyá materialnan ku kuríkulonan pa diferente grupo for di bo bisa speelschool te middelbare school kaminda tráfiko ta forma parti integral di edukashon. Ta ketnan ku skolnan ta kumpra, nan ta hasié na skolnan. Akinan nos a skohe tres momento òf dos momento. Nos a skohe momento di grupo shete, nos a skohe momento di rijbewijs. Anto rijbewijs ta un keuze pasobra Si mi no ta bai bira chauffeur di auto, mi no ta sa ku rijbewijs, dus mi ta bira un participante asina na trafico via transporte publico ku tur eseinan. Anto mi ta mi ta mi ta liber pa participa na trafico, pero mi no ta haña ofrece na mi enseñansa di trafico. Anto esei nos tin ku bai traha Pero ke nos tin ku hasi? Kon nos por hasi pa nos por konkretis'é? Mester traha un trayekto di lifelong learning eskolar, un kurikulo eskolar lifelong learning durante ku henter e mucha ta den su trayekto di skol. Banda di esei, bo mester tin volwassen educatie na bo komunidat. Kon bo ta enfrentá bo komunidat ku kosnan. Mesun kos ku nos tin bòrchinan masha bunita na Biesheuvel ku bo ta mira propaganda pa pa ticket barata. Riba e bòrchinan ei ta kaminda nan ku bo por konsientisá sierto kosnan. Kos, mensahenan masha kòrtiku ku ta konsientisá sierto kosnan. Plachinan masha kòrtiku ku ta konsientisá sierto kos. Mi kere djis agregá serka meneer Ruiter, inderdat pasobra mi ta mi ta bai mas leu tambe den momento ku mi ta mira billboardnan por ehèmpel di kumpra data, kumpra telefòn, anto siendo ku por pone un lèter chikitu i nan dor di eduká e persona ku kumpra data si, pero ora ta stür no no app. Gobièrnu tin ku duna pèrmit pa tur esakinan, si mi no ta kibuká, a lo ménos Esei tabata den No, pero regla. esnan ku ta e kaba, por ehèmpel, esnan ku El ta. Tributo, por ehèmpel, den su propagandanan, e ta hasi propaganda pa bende bo entiero, pero e ta bisa bo tambe, no usa bo telefòn ora bo ta Sí, stuur. eksaktamente. Esei ta Típiko loke esnan manera asina. kada kompania hasi un Adap, duna adoptá, un tiki dus adoptá. di e konsientisashon ku bo ta bisa Sí. na na su propaganda pa bende su produkto, pone un algo Sí, seka. so ta bèrdat nos mester. Irvin a bisa, nos mester inventá wiel. Si mi kue un pais manera Canada. Parti di mi edukashon di tráfiko m'a hasi na Canada. Mi ta wak bèk riba Canada mas hopi mes. Canada tin proyektonan di konsientisashon a base di tema di tráfiko ku ta kore dor henter aña. Dus via media, den bukinan. No tin un revista ku bo kumpra na Canada ku no tin un aviso tokante tráfiko den dje. No tin un propaganda ku bo ta mira ke no tin nada di aber ku tráfiko den dje. Ya, kompanianan ku ta hasi propaganda por ehèmpel bibida. Semper propaganda ta kaba ku tene kuenta ku bibida ku trafiko no ta meks ku otro. Dus tipi kosnan asina ta kosnan ku bo por introdusí akinan. Ta maneranan fásil pa nos por yega na mas konsientisashon pa di forma ei nos atendé e parti di edukashon. Pero mi ke bin bèk serka señor Robby Rodriguez pasobra tin un aspekto ku nos a papia hopi di dje, nos a diskutí vários bia riba dje. Un bia ta sí, un bia ta nò, no tin Claridad bon kiko ta? Auto cu e stuurman, stuurwiel na man contrario nos ta bisa. Di mira señor Angel de Comisario, señor Rodriguez, um, enlighten us manera nos ta bisa. Ki informacion forenses por duna nos di esaki? Bon, forenses por duna tur informacion cuanto accidente ta tin, cua ta involved. Ken ta tin falta of presuntamente tin falta. Tur eseinan nos por duna, pero atrobe e problema no ta sinta na e auto su stuurwiel rechts. E auto su stuurwiel rechts por trese mas lihe un okashon, pero ami ta mak mei hopi tipo di hende ku tin stuurwiel rechts ku nunka a dal pasobra nan ta tene mas kuidou pasobra nan tin menos, nan ta mas den desventaha ke otro. Pero ki ta pasa? E auto pe adapta pa nos kaya. E no ta, e no, esei ta. Souiso, mi ta haña ku e no e no ta e no ta traha pa aki. Por ehèmpel, mi ta ku e Trinidad, Francis operá na Trinidad tambe. Aya nan tin vários outo merikano ta kore. Gobièrnu a obligá nan di pone patras un sticker asina grandi keda masha moda. Bo ta mira un Mercedes Benz ku sticker hel left hand driver. E ta avisá tur hende dilanti, patras i na banda, asina bo por subi kaya kuné. Nan tine. Atrobe e aksidentenan ta hopi ku e outonan akinan pavia trobe ku e ken ta e age group, e tipo di hende ku ta kore outo i kon nan ta kore ora nan tin outo. Mayoria di e grupo di hende ta esnan ku ta rai rònt hasi yen kos i di mes modo e aksidentenan nan ta komportá trobe den e tráfiko. Esaki no ta mi no ta bisando ku mi ta eens ku Stuur i resto, ami ta esun pa bisa, pero ami ta bolbe bisa. Mi conoce varios hende di edad serio ta core nunca nan a tochi auto pero cada bes bo ta haña y cada bes nan ta den of velocidad halto of bulamento di pasa of nan ta bezig ta duna fever of etcetera etcetera. Con ta ki cifras nan? Bo tin bo tin Mi algo tin di cifras? mi tin Maske ta cifranan algo di cifras ta di bon, mi lo tin importante pa nos tin algo di cifras pa mi nos tin por haci akinan por comparacion. ehempel Wala mi net ma kitele mi ta tene awor ei. Pasobra bia nos ta papia di hopi kos pero. Right hand drive ok mi ta papiando akinan na december 2018 ta tin 200 accidente den un luna ku right hand drive y si bo bai november ta tin 180 si bo kohe henter aña hotelnan op wak unda ku ta asumi mes ata aki. Pero nos ta. 1960 accidente caminda ta tin un rider envolvi. Pero ora bo bai wak e age group atrobe hopi di e autonan ta den posicion di e muchanan cu mas cabes habri. E ta bolbe bin bek riba e mesun cos. Ta nifica e ora ey. Pasobra e ta mas barato, nan por haña cu mas facil, nan tin un transporte. Pero justamente p'esey no ta motibo pa cua como pais nos mester determina ok. Si ta bai permití e outo ei den un tráfiko ku no ta adaptá p'e, nos mester bin ku mas kòntròl òf mas aspektonan pa. Ami, ami ta kere ku loke meneer Rodriguez ta ta referí na dje, anto ta e tópiko ku nos a diskutí hopi, pasobra nos tambe na trabou a hiba e diskushonnan aki. Ami ta kere ta bin kai riba komportashon di e driver i nit zozeer Di mes, e zonder meer hè, e auto no ta geschikt pa nos trafico. Oké. Zonder meer. Esei ami ta ni discuti masha daarover. Pero mi ta kere e comportacion di hendenan. Loke ami si tin di remarca over di e cos e cu mi mes a experiencia, den trafico bo ta core un tiki pa anticipa. Dus bo ta buska oogcontact ku esun ku ta sinta na e linkerhand. Pa bo wak, ok, el a mira mi, dus mi por bai. Kaminda no ta e ta drive, ta esun bandi dje ta drive. Ta tin momentonan ku ta mira un mucha sinta einan. Mucha ta sinta. Bo wonder, dus ta p'esei mi ta bisa, e ta dos banda, e ta loke meneer Rodriguez a purba di enfatisa van het is de edukashon kon komportashon di hende den trafiko, pero. Mi no discuti e hecho mes cu e autonan no ta geschikt. Nan no ta geschikt pa Of nos abo ta core auto motorcycle. Imagina bo riba un motorcycle coriendo anto bo ta buscando pasobra manera pa pone eye contact prome cos cu bo core den motorcycle prome cos cu bo ta busca bo ta busca pa wak e guy of e mucha a wak mi si of no anto segun bo ta bin bo no pasobra bo mes coriendo defensivo bo mester patras. Bo ta mira? Anto bo ta mira e guy sintá den sinta wak bo den glas patras di akinan ke ta abo sinta mira. Mira, Anto koe ta na peligroso. aña aña Pa dos mi. mil aña 2005 2006 mas o menos ta falta masha mi bai ku penshon e tempo ei komo hefe di SS mi a bai ku penshon na 2007. Gezaghebber Dindial e tempo ei a manda un petishon pa mi. Pidi mi konseho riba e outonan ei, si wil na man drechi. Mi a tuma mas o ménos dos siman di tempu pa mi hasi un investigashon pa mi reakshoná riba dje pa gezaghebber. Anto inkluso mi mes a buska un di e outonan ei pa mi kore. Awor bo papia di mi di eksperensia no. Finalmente awor ke mi ta kòrda sigur. Ta tin tres motibu grave, serio, ku mi a inkluí den mi konseho pa señora Gezaghebber, ku algun kos chikitu mas, pero di e tres gravenan aki mi ta kòrda sigur dos awor aki. E stuurwiel na man drechi ei, imagina bo, bo ta kore, anto mi a mira e kos aki sosodé mi dilanti aña pasá, bayendo banda bou. Riba kaminda na altura di Daniel ei, pasobra Daniel di Steg Bebou. Mi dilanti tabata kore un outo siwil na man drechi, anto su dilanti tabata koriendo un di e vennan será, blindá na banda ei, mene e vennan ku ta verhuis o ta muda etcetera. Pues bo no ta mira dwars dor di dje pa bo mira ki ta bin kontrali. Anto e outo ku siwil na man drechi ei hasi su promé intento pa bai pasa. Kòrda bon, e shofer si ta tene man drechi pa e mira loke ta bini e tin ku sali kompletamente pa e tras di e vehíkulo. Mas serka e ta di e vèn ei, mas tantu e tin ku sali, ke ta leu, ainda e por sali parsialmente e ta mira, pero tabata hopi serka, e por sali kompleto. El a mira algu ta bini el a drenta bèk. Despues di dos bia el a bolbe intentá, atrobe ta tin un tráfiko ta bini, el a bolbe drenta bèk. Amo bambi velosidad mesora, konosiendo kiko outo por hasi den dalmentu, un dalmentu frontal, un di outo mester zwaai bin ku mi gewoon einan. Te mei mas si ba para riba mi brek, tuma distansha. Kiko a pasa? E di tres bia ku el bai intentá, ya si esaki ta e parti patras di outo, ya el a pasa den banda di outo kaba pa mas o menos binti sentimeter, e ora ei numa el a mira ku tin kos ta bini kontra li. En por a bai bèk, pasobra si el a bai bèk lo tabata su desgrasia. Kòrda un vèn grandi anto un outo simpel outo normal e tin, ku el a dal den e kos ei e ta fer bai bèk, ta un dalmentu frontal lo baña. Anto mi tin ke rekonosé si e persona aki el a reakshoná masha masha bon mes. Manera m'a spera ku el a hasi, el a hasié tambe. Kiko esei ta? El a dal tròt abou, krusa na mar un bes dilanti di outo baha kanti links kanti kaminda. Ta úniko manera ke por a skap'é. Kiko ta tin links kanti kaminda? Nada. Esei esei ta suti bon. Esei ta Mi suti ke bon. trese un kos, un punto Pero pero dilanti. per permití mi kaba no Si. pasobra tin un otro e otro parti tambe ku ta un kos ku por trese un accidente mortífero. Tambe m'a mira recientemente, pero no cu stuurwiel na man na man drechi, pero na man stuurwiel na man links. M'a sali bon bini, enton mi ta coge riba Wandelstraat mi kende ta, bayendo Koosjeweg. Na dado momento un auto mi dilanti a para, anto un hende a baha for di auto, es para normal riba rijbaan, e parti di asfalta ahi. Anto e persona baha riba rijbaan subi acera mesora. O imagina bo un cosa asina sosode cu un hende cu tin stuurwiel na man drechi. Ora e persona e para riba caya, e persona ta baha mei mei caya. Imagina bo bo dicidi, bo mira auto para, bo dicidi mi ta bay hala hende pasa, porta habri, bo ta ranca hende cu porta cu tur bay cune. Ta p'esei nos ta papiando di e hecho cu e no ta geschikt. Pero bo ta. Si wak, mi ke mi ke mi ke generalisa algo prome. Nos a bisa awor ei, anto nos a yega na un consensus cu velocidad ta un di nos kousanan prinsipal di desaster. Velosidat tin un par di kos ku e ta trese kuné. Un di e kosnan ku velosidat ta trese kuné ta kambio di loke nos ta yama field of vision, bo bo loke bo ta mira bo dilanti. Ora bo ta kore kuarenta kilometer pa ora, bo field of vision ta ongeveer shen grado hanchu. Na momento ku bo kuminsá kore 75 setenta kilometer pa ora, bo field of view ta bira 75 grado hanchu. Ora bo yega shen, un dado momento e ta baha mas, e ta bai bira 50%, anto na 130 kilometer pa ora e ta 30%. E ta krea loke nos ta yama tunnelvisie, ta esei so bo ta mira. Awor e tunnelvisie ei, na momento ku mi ta sintá links den e outo, den e tunnelvisie ei koriendo duru, ku ta un komportashon ku nos a aseptá ku ta riba nos kayanan, na momento ku mi ta kore 130 òf ku un tunnelvisie, na mi kue 120, hasi e tunnelvisie 35 grado mes. Na momento ku mi tin e 35 grado ei, den e 35 grado ei ainda mi tin pida tegenligger. Pero na momento ku mi ta den un right hand drive, anto mi mi kore duru, ora mi tunnelvisie hinka mi den 35, mi no tin tegenligger mas na bida, bista, mi no tin tráfiko riba asera na mi man links mas na bista, anto mi tin masha tiki tráfiko riba asera na mi man rechts na bista. Dus dado momento e e komportashon di kore duru, na momento ku mi ekstrapolere na driver position, Atrobe mi ta krea un faktor mas grandi di peliger. Ta p'esei pa kuminsá na e momento ei sin problema, sin ku mi ta bisa mi ta kontra di e vehíkulonan ei, pero si un dado momento si nos komo pais a aseptá ku nos ta. aseptá e tipo di vehíkulonan ei den nos tráfiko, nos tin ku karga e konsekuenshanan, nos tin ku prepará, tuma e kondishonnan pa hasié. Pero señora. Ami ta por bisa uit eigen ervaring, mi ta kore un outo banda rèks. Nos ta sali for di e bista, banda di e eksperensia ku mi ta generando ku e outonan aki, Komportashon kua banda ki stuurwiel ta ke ta mei mei tambe si nos komportashon pasa den lus kòrá bo ta pasa den man links rèks òf mei mei period pero e outonan ei ami den karni propio bo no tin bon bista dus esei ami por bisa di mi propio eksperensia Presidente di asosiashon di trafiko. Mi ta bisa ku no no mi ta bis'e pasobra pa e no e kos ta hopi no ta tene kuenta ku parti ekonómiko ta pone ku bo por bo por haña e e outo muchu mas lihe ku si bo por kumpra un outo otro banda. Pero mi a hasiel tambe ta pa mi a sinti pa mi tin e feeling ku kon e outonan ta move. Anto mi tin mi ta asta bisa ku e outonan tin un mi no sa kua tekniko nos tin kinanan ku si bo pone bo tenchi riba e strot outo ta bai e ta bai. Ke men no pa mi por no mi ta splik'é den un hende ta kere tur hende ora nan wak mi ta bisa mi huh abo ta kore un outo banda rèks pero mi ta generando hopi eksperensia anto mi ke kambia mas pronto posibel. Anto manda wede di bisa ku mi konseho na gezaghebber tabata pa prohibí importashon. Anto e no a sosodé. Via via mi a bin komprondé pasobra den bestuurscollege esun ku konosé e sistema ta ta mayoria ta disidí. Anto e polítikonan nan ta bula gezaghebber afó. Mi tin sigur Ami sa Kevin ku e promé outo Mi tin sigur ku señor gezaghebber lo tabata pro pa para importashon pero polítikamente naturalmente nan no ta kier hasié. Mi ta kere e momento bo tin un bo tin un lei. Mi ta kere pa bo por. Kaba kuné, bo tin ku a pone den lei pasobra awor den lei no ta stipulá kua banda e outo, nan por nos por papia ku ki banda bo ta kore, pero e no ta stipulá as such den lei. Awor ki mi sa si ku a manda un proposishon ku tin pensá pa bai poko poko no laga e outonan bin. Mi ke duna un otro aspekto dje outo ride and drive. Wak, tur loke bo ta importá riba bo pais, en feite tin loke nos ta yama un productaansprakelijkheid, unda bo tin un importador. Ningun agencia di auto local no ta product aansprakelijk pa autonan ride and drive pasobra niun no ta drenta Kòrsou via agencia y e agencia ta bisa bo, e marca cu mi ta representa ta bisa bo e no ta destina pa bo mercado. Ya, dus significa nos no tin loke nos papia di aansprakelijkheid, nos no tin un fallback position riba un importador. Consecuentemente ningun importador. Dealer di auto no ta trese piesa tampoco pa e autonan ei. Señor a menciona, señora Cristina a menciona e aspecto economico, berdad, e auto ta barata, su aanschaf ta barata, pero su onderhoud ta bay bira caro den sentido cu e piesanan p'e, door cu mi no ta haya nan local, cada bes cu mi mester di piesa mi papia di un bestelling, anto mi papia di un bestelling cu tin cu bini for di un pais oriental. Ta nifica cu e neiging di subi caya toch cu e auto. For di mi aspekto ekonómiko ku mi a kumpra un outo barata, pero mi no a tene kuenta ku mi tin ku mantené, pasobra si hopi bia ta bin aserka, anto mi no por mantené simpel lokal ku un piesa kumprá, por ehèmpel na un di e bedrijvennan ku ta bende piesa ei, ta nifiká ku e outo bai subi kaya den estadonan kaminda nos ta papia di ondeutelijkheid pa e partisipá na tráfiko. Bo ta mira e mas den right hand drive ku bo ta mira den left hand drive. Ke men di e ta ku sigui generá Pero bo sa mas. kiko te kos si pero no pero loke si no loke si ta un feit. Kuater sinku bia mas karu ku No pero loke mas karu pa bo drecha No pero loke ta un feit si loke mi tin ku menshoná e outonan tin un un pa bouwjaar hopi bieu no ta asina tiki kore no ku mi ta mi ta aprobá mi kimen pero loke ta realmente pasobra promé ku mi a bai over na e stap ei Bo ta hasi bo pregunta so bèrdat. Bo por haña piesa, pero awor ku e merkado bira asina grandi ku bo ta haña piesa around the corner, pero e kos ta ku bo ta haña un outo asina bon kuidá ku bo por bai un sinku aña p'e full, behalve ku ta e parti di service bo tin un service ei sin saka sèn na dje. Señora tin historia dje outo? Ablief? Señora No, tin historia no, dje bo outo tin bo no momento tin yega? historia dje outo den sentido ku ora bo komo ku abo ku ta kumpr'el ami ku ta puntra un tiki mas tantu ta bai un tiki mas pa mi wak kon e ta. Pero e ta un feit tambe ku ki ta pasando na Hapon, nan ta bezig ta dor ku gobièrnu ta supsidiando. dor ku nan ta produsí outo, ke men einan tambe nan levensduur di outo ke men un hende ku kumpra outo den dos aña ta kambi'el, anto mas mas tantu tempu e bai na keuring mas tantu e outo ta bai kosta nan, ke men ta saka nan for sirkulashon, anto ki ta pasa? Nos ta kumpr'el. Pero e tin un Nos ta levensduur bira e merkado pa nan. Dump, dump nan. Pero mi ke terminá sin bai serka señor Bros, nos a papia den komienso. Nos ta bai kumpra un outo, nos ta sigur'é terser, mayoria outo ta sigurá kontra terser, kontra terser partido nos ta bisa. Sí, tegen derde. Tegen derde. Sí. Anto pa lei e ta 90 mil florin. Klopt. Pero e piesanan ku tin karísimo ei, ku tur e otro kosnan ku tin, E 90 mil ei ta yega? E lei di e lam, e Landsverordening Aansprakelijkheid Motorrijtuig, ta un lei ku den añanan diesnuebe shete seis nan a bin kuné. Despues nan a hasi adaptashon, si mi no ta erá, den 83, 84, por ta e manera nan na mesa ku tin tiki mas edat ku mi por sa e aña, 83, 82, si. Por sa esei nan hasi adaptashon, pero e tempu ei bo tin un bai bèk na e merkado ku tabata tin e tempu ei di outo, kuantu un bon outo tabata kosta e tempu ei. Pa 3000, 500, 5000 elu ya bo tabata haña outonan bon ku tabata kore anto un montante di 90 mil ku lei ta perskribí tabata sufisiente pa kòver e parti di blikschade den momento tambe ku bo tin injury, dus ku bo tin herido. Bo ta e sèn por yega. Den momentonan aki ku nos ta na aña 2019 ku outonan ta por lo muy minimo 40 mil i tin outonan asta mas karo nos a papia na kuminsamentu tin tin outo ami yegi mak mei te mi tabata traha na Klanten Service tin enia ku nan a bin segura un outo 206 mil elo ami a keda sorprende pasobra mi ta mane segun mi ni mi casa ta kosta esei tende tin e na auto. Auto di 600 mil elo ta kore. So bueno eso ku por por natural pero seguro. Meneer sa kiko de kos banda ablief. Bo ex director. Bo edit esei to. No, pero um, loke mi, mi no ke keda para ketu um, solamente na e parti di, di, di blikschade. Mi ke bai parti herido. Awor manera puntra mi konta ke e mortonan den trafiko. Uh, mi ta kere esei meneer uh, Rodriguez lo tin sifra. Mi aña pasá tata Alrededor di diesocho pa binti hende ka fayesé den tráfiko. Diesocho. Diesocho. Nos a sera ku diesocho aña pasá. Diesocho. Diesocho. Nos a sera ku diesocho aña pasá. Diesocho. Pero nos ta mak mei na enia gevalnan ku hende ta keda heridá i ku bo tin, si, letsel i ku bo tin hopi gastu enbolbí einan. Kuminsá ku gastu médikonan. Hopi bia ta gevalnan ku hende tin ku wòrdu mandá afó. Awor meneer Ruiter a menshoná promé ku nos kuminsá over di kasonan di ambulans i a kaba bo ta papia di 30 mil dòler pa bo djis trese avion hiba e hende einan na Colombia òf whatever ku nos ta sènte mei di sùit. Banda di esei ora e hende bin bèk Hopi bia tin un bai hasi adaptashon, kuido, laga nos kuminsá ku esei, kuido, pero hopi nos lubida e parti ku tin ku bai hasi adaptashon den su kas, ya. Anto esei tambe ta kai bou di e 90 mil Pero ki ta e solushon ahora? Ki ta e solushon? E 90 mil obviamente no ta no ta sufisiente. No, no. E 90 mil si bo kompar'é tambe wak meneer Rodriguez a kompará nos hopi bia ku paisnan den regio, probablemente mi no hasi estudio over esei, nos lo tin e ku 90 mil bon, pasobra mi a komprondé ku na Surinam bijvoorbeeld nan mester tin seis mil, shete mil dòler komo WA. Esei mi no sa, mi a bin tende, pero ya nos tin 90 mil, pero si bo kompará nos bijvoorbeeld ku Hulanda ku ta un pais europeo, Bo ta mara na mas tantu regla, pa blikschade ta 2.5 mion euro, pa letselschade ta 6 mion euro. Nos ta papia di dje. Ta kuantu bo tin ku paga pa seguro e? E control box di telefon di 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 lusnan di trafiko ta 350 mil euro. Ya. E control box ku nan sa basha basha bou ei, 350 duizend gulden. Anto si bo yega 90 mil, bo ta, anto bo ta pa fia auto bo ta, bo ta tin paga. Maske kuantu tinu bo paga, semper algu por bai robes. P'esei, skohe un seguro di outo ku e seguridat di Ennia. Sinti bo sigur. Bureau Telecomunicatie en Post ta bai intensivá supervishon riba sektor postal. Esaki pa kumpli ku reglanan internashonal. Nos sektor postal a desaroyá hopi den último añanan. Kòrsou komo pais tin e obligashon internashonalmente pa transportá karta. Esaki ta nifiká ku e tin e obligashon pa tantu risibí e karta komo manda e karta. Gobièrnu di Kòrsou ku ta representá pais a duna e enkarga aki na Seapost International. El a duna Seapost International e derechi eksklusivo pa transportá karta di sero pa 2000 gram. Lei ta duna un espasio pa kurirnan tambe ofresé e servisio aki, pero nan tin ku kumpli ku e kondishonnan ku lei ta preskribí. Mirando ku nos ta nota ku esaki no ta sosodé tur ora, nos a tuma akshon pa ban intensivá e supervishon. Mester kumpli ku kondishonnan. Kua eseinan ta? E kondishonnan ku lei ta preskribí tin di aber ku tarifa, e tin di aber ku registrashon, e tin di aber ku e spit, di e kartanan i e tin di aber ku e sistema di track and trace. Pues speed tambe ta un dje kondishonnan. Esaki ta nifiká ku e rapides ku e karta ta wòrdu hibá di un punta pa otro mester ta mas lihé ku e express service di Cpost. I tarifa? E tarifanan di transportashon na Kòrsou mester ta minimal dies florin i e transportashon pafó di Kòrsou mester ta minimal 20 florin. Kiko ta pasa ku e kurir òf kompania ku no kumpli? Esaki ta nifiká ku e kurir aki ta bezig ta violá lei i lei ta preskribí ku konsekuensianan penal lo bini na vigor. Kòrsou ta plantando i nos ta aktivando riba e di dos seizoen di Ban Hòfi ku Tony. Danki Kòrsou pa a brasa e proyekto aki masalmente. E tabata un éksito rotundo sigur anto duna mi mas smak ainda pa nos a bisitá nos próksimo seis hòfinan. Seizoen numero dos shownan ta bira mua pasobra nos tin haval, nos tin haval di Star Motors pa nos bai Tur hòfi unda ku nan ta. H2 y tambe nos amigonan di DLG. Hugo Boss baby, I'm a boss, I'm a boss, I'm Hugo Boss. No, echt, kompañá nos, like en share e episodonan. Um, pasobra e final di episodio numero 2, bo ta bai gana premio. Follow us riba Facebook pagina di Extra Online. Y keda pendiente pa season 2. Ami ku cameraman Elmerick nos ta bezig kaba. It's gonna be awesome. Kòrsou ta plantando, nos ta aktivando. Masha bunita mes Kòrsou ta. Even biniendo bek riba loke Pfizer tres dilanti, nos no bai leu. Si mi kohe Sint Maarten, por ehèmpel, Sint Maarten ta un pais dividí den dos, parti hulandes, parti franses. Oh, ya. E parti Mi sa no franses, porque bai e kaba. parti franses no tin limitashon di WA-dekking. Di Otro palabra, di aansprakelijkheid, dus aansprakelijkheid. liability. Dus liability na parti franses ta ongelimiteerd Ja. p'e kompania di seguro. Akinan, Meaning? meaning ku si e tin miyones na schade, una bes bo tin e seguro e kumprá, bo ta keda paga e miyones komo kompania di seguro. Esei ta pa protehá e burger. Akinan nos lei ta protehá e burger, ta duna e burger un zekerheid te nobenta mil florin si e okashonante ta sigurá. Si e okashonante no ta sigurá, e lei ta papia di un waarborgfonds ku nunka a wòrdu instituí. Waarborgfonds ta un problema masha Nunka grandi. wòrdu instituí. Nunka. Vooral ora bo papia tantu over e tópiko di onverzekerd rijden. Onverzekerd rijden, So nos sumamente papiando kòp. awor aki ainda di esunnan ku tin nan seguro, pero esunnan ku no tin nan seguro, si kon bo ta kuminsá kuné, anto ya van een, soms van een kale kip kan je Anto ook niks e pleuren. e Ja. tristu di waarborgfonds ta no ku dia ku nan a bin ke lei ei, lei den vigor, a aumenta prima di seguro e tempo ei. Mi ta Sí. depende di trafiko e tempo ei. Nan a aumenta prima Ku di e- kon pa bai kubri e parti di waarborgfonds ei. Anto tòg Anto e no a tòg bini nunka. nunka e no a bini. Ke Tan men ten di- ku Nunka bo no a no bini. sera Hay un tur, tiki tan di ten ku bo no historia sera tambe, tur Sí, e sí, sí, sí. E no a Tan bini. ten ku bo no tin un sistema sentralisá ku bo por sera tur e burakunan kaminda tin e lekage, e waarborgfonds ta kaba den dos luna. Ta bisa e no por bin. Un algu. Mester sera tur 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 buraku kaminda e waarborgfonds ta haña e recht van bestaan ke por mantené. Pasobra si bo tin por ehèmpel hende ta kore sin seguro pa loko anto no tin kòntròl e ta bolbe bin riba e mesun kos ku Tico ta bisa e waarborgfonds no por lanta nunka pasobra e ta kaba den un luna. Ke mende tin hopi kos ku tin sosodé i i e ta kosnan ku ta den pipeline eigenlijk ku ku Eigenlijk den gobierno ta wanta pa motibu mi no sa ku mester bin un sentralisashon di entre seguro, kenteken, belasting, importeur etcetera etcetera pa bo por trace un auto for ora ku el a nase ku ta dia di drenta Kòrsou esei su fecha di nasimentu te dia ku e drenta el tributo pa e drumi den un scrapyard. Tanten ku esei no tei Pero ta desishonnan ku komo pais nos tin ku hasi anto pa nos por yega na e final of na e no final pero na solushon. Na un trafiko di nivel. Un trafiko di nivel, un trafiko sigur pa nos tur pero mirando nos tempu mi tin ku bai tòg un ratu riba loke Relio mostrando awor ei. E parti di lus kòrá ta Asina, asina bo no por kere bo bistanan ku hendenan ku guia Kòrsou promé bia, nan ta kore anto ora nan mira lus fe ora bira oranje nèchi manera otro paisnan, nan ta kore yega para. Anto despues di un par di luna nan ta explika bo, ekstranheronan ku bia akinan, nan ta explika bo si pero mi a komprende ku akinan e kos ei no ta konta. E ta konta. Sí, sí. Na otro pais, djaleu, nos tur ku ta kore na otro pais, bo mucha na Merka, na Hulanda, bo ta bo mucha bo ta kore yega pa. Sí, ora bo pasa, ora, ora bo pasa, ora bo pasa den lus ei na, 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 na Merka o na Hulanda, bo ta yena kas. Sí. Sí, Sí. sí. Bo ta bak na mi direkshon Control, no di control. planifiká nos papia di enforcement. Anto, na mi ku e asina aki. Señor Angel a traha departamento di tráfiko den añanan setenta. i kuminsamentu di añanan ochenta. Awor aki loke nos tin riba kaya na kantidat di outo ta un multiple di loke ta tin tempu señor Arnold tabata traha. E tempu ei tene un kòntròl di tráfiko for di e aspekto di usa lei penal pa bo penalisá e shofèr tabata komun. Dado momento kantidat di outo na Hulanda a bira asina tantu e kantidat di kòntròl no por a keep up kuné sigur no ku un sistema penal, pasobra penal ta nifiká ku mester tin un fiskal ku ta bai pidi kastigu òf mester tin un schikking òf e persona mester presentá dilanti hues. Na Hulanda nan a desaroyá loke nan a yama Mulderwet. Anto nan a papia di Mulderovertredingen. Anto ku Mulderovertredingen nan a yega na un kaminda ku no ta nesesario pa mi sa ken tabata shofèr dje outo. E simplemente e echo ku e outo pasa den lus kòrá anto mi a fletse anto mi tin un kenteken. E bekeuring op kenteken ei ta bini, anto e sun ku e kenteken ku su nomber ta aansprakelijk pa paga e boete of no, ke e ke of no e no ke. Dus polis. Para un rato kinan, ta bon pa nos splika tur hende ku na Hulanda, anto esei si mi por papia di dje, pa motibu ku bo keda sin pag'é. Si, ta den un molen, ta den un molen di problema, si, ta den un molen di problema bo ta hinka bo mes. Oké, awor, e sistema ei ta un sistema sumamente eficiente. Serka nos ta ontbreek e base legislativo pa nos por apliká e sistema ei. Nos komo polis, nos ta un uitvoeringsorganisatie, Kuerpo Polisial ta un uitvoeringsorganisatie ku no ta kore pa niun di su responsabilidatnan. Pero Cuerpo Policial su responsabilidadnan y su tareanan tur ta mará den ley. Anto mi tin cu aplica ley existente. Entonces si mi ke hisa mi eficiencia como controlador, como enforcement, mi tin cu adapta mi leynan di tal forma cu mi por controla hasta ora mi no ta presente. Keme e legislador mester bay haci su trabou di cambia e leynan ei. Pero e parti ei, e parti ei. E ta enkra den lei di tráfiko di nos aki tambe ku e doño di e vehíkulo ta keda responsabel te na momento ku e por bisa ken tabata tin e outo na momento ku el a wòrdu sinti skòrá por ehèmpel. I na e momento ei e ta liber enton ta bai persiguí esun pero si e no por bisa ta e tin ku responsabel. Pero mi tin un problema señor Angel ku hopi bia e kenteken ku tin riba e outo. Ta un kenteken ku mi no por garantisa ku e kenteken ta hoor thuis na e outo ei. Dikon? Pasobra atrobe, manera señor Rodriguez ta esaki awor ei, nos tin un aaneenschakeling di diferente evento. E outo ei na momento ku el a drenta, nos einan tin ku haña un registrashon te na momento ku e wòrdu bai un sloperij na moda di bisa. Den e trayekto ei tin hopi gap. Esei echo ku bo ta mira un outo ku un number. No ta nifiká ku e number ei ta klòp na e outo ei. So si mi tin tres tercel den mi kurá pará, nan mi usa un bekende merk awor aki, si mi tin un plachi number, mi ta kore ku e tres tercelnan ei, e úniko kos ku ta diferenshá e tres tercelnan ei ta nan serial number, nan VIN number. Dus dado momento nos no tin plachi mará manera si mi ku e sistemanan na Hulanda ku na Alemania, e vehíkulo ta un kenteken, e kenteken ei ta su registratie, fe di el a subi kaya, e kenteken ei ta bai stoperij kuné, anto ora e bai stoperij e kenteken ei ta stòi eksistí. Nos tin hende akinan ku tin testa sentimentele waarde na bepaalde kenteken. Dus dado momento kenteken no ta un garantia ku mi ta yega na e eigenaar. Anto e tipo di burakunan ei mester sera. I mi mester saka e esfera di kòntròl for di esfera penal bai kuné den esfera administratief-rechtelijk, bestuurlijk, anto einan mi ta bira mas efisiente den un sistema muchu ménos kostoso. E parti ku Tiber ta trese akinan e tin rason riba dje, pero pa mi esei no ta motibu pa no hasi e tipo di kòntròl ei, pasobra e parti ku e ta papia di dje ku e number no ta kuadra riba e outo ta e parti mínimo. Mayoria di nos outonan ku ta kometé un violashon di lei Ta e auto, e number ei ta pertenesé na e auto tambe. Anto esunnan ku e no ta klòp ei tambe, hasiendo un investigashon bo por bin yega riba Pero e kenteken, e kenteken vragenlijk un tei to? E no tei. Kon bo laga? No, e no tei. Kiko no tei? E kenteken aansprakelijkheid net e doño. E no tei. E ta para den lei ku e ta, no, kon bo laga e tei? Sigur Sigur esei, mi bo bisa for kabes. Pero esei ta un nos tin bai buska. Mi bo bisa e artíkulo for kabes. Esei tabata problema di un ehèmpel di e lusnan ku nan pone na Helmi Wiels Boulevard. Ku nan no ku nan ku nan no por aktivá e kameranan, ku nan no por aktivá e kameranan pa motibu di e kentekenaansprakelijkheid, e lei no t'ei. No no tin e lei pa bo por handhaaf e cameranan ta traha ma e ta anuncia na television cu nan ta duna hasta un raportahe pero un no por trece un uitbreiding di strafrechtelijke Si cu mi nan tabata tin hasta No awor si antes no antes no awor ki si pasobra antes tabata un eilandsverordening anto anto strafrecht por ehempel ta un landsverordening anto e landsverordening Ta un hogere rang. Awor ke esaki tambe ta un landsverordening, dus nan ta pareu. Sí, pero nos ta papiando di ke ta bai un menselijk gedrag. Sí, sí. Un papia di aansprakelijkheid sin menselijk gedrag. Esei ta e problema. Pero mi ke, mi ker a, mi ker a djis remarká algu over di e, e, e lusnan ku ta flitspalenan na Helmi Magno Wiels. Tabata tin zodanig no solamente diskushon over ku e ta ankrá den lei si òf no ku bo por handhaaf. e e medidanan ku bo por tuma, pero ta tin hasta diskushon kuantu kilometer por kore, si ta sesenta, si ta ochenta, asina leu e diskushonnan ta bai. Dus mi ta kere tin hopi kos ku nos mester a definí promé ku a bin ku e palnan. No, e palnan ta kuminsá hasi ku ta den mira pa bira e e smart city ke men na e tabata un test pero ainda ku ora bo no ta ankrá anto ya nos tin sinta ku ne te ora esei wòrdu ankrá den lei. Mi ta mira ku tin asina tantu issues, asina tantu punto ku meresé atenshon. Tin algun punto ku bèrdat mi mes tin den mi dilanti kinan sin ku nos por a haña momento pa por a trese nan dilanti i diskutí nan. Mi ke yama tur e panelistanan masha danki, señor Rodriguez, Riely, señor Brons, señora Rigland. Señor Señor Angel, Señor Ruiter, mi ke boso masha masha danki pa boso presencia, pa boso contribucion a bini asina tanto puntonan importante na mesa aki cu nos tin sigur cu e ta duna un yudansa chikito na cada un di nos hendenan cu ta sigui e programa aki. Pasobra Finalmente, e punto ta ku bo tin ku siña algu, bo tin ku saka afó pasobra kada un hende ta kore ku su famia, ku su yunan, bo ke nan tur bon tòg. Ke men di laga nos ban komportá un poko mas mihó den tráfiko pa nos kada un por tin un tráfiko mas sigur. Danki na tur bosonan presente, danki na koleganan di Extra, un tremendo produkshon, danki na Extra Productions. Y te e próximo ocasión. Un placer.